Semoga kita menjadi orang muslim. وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين، وإلى حضرة من أجدنا هذه الطريقة وأصوله وفروعه يا رب العالمين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. Yakni puasa oleh kamu dengan melihat bulan, dan berbuka kamu dengan melihat bulan. Maka jika tiada kelihatan bulan sebab ragu, umpamanya, sebab mendung, umpamanya, maka sempurnakan olehmu bilangan bulan Sya'ban 30 hari. Jadi, nyang ka tamulai baca lé geutanyoe, padum keu pertemuan nyang ka u likot, yaitu tentang bab puasa. Karena hana treb lheueh nyoe geutanyoe akan tatamong dalam buleuen Ramadhan. Berpuasa pada bulan Ramadhan sebagaimana nyang ka tamaklumi lé geutanyoe adalah nyan perintah Allah nyang idong kepada hukum wajib berpuasa bagi ureuëng agam dan ureuëng inong nyang baligh, berakal, nyang sehat, nyang mampu untuk berpuasa. Karena Peurintah Allah dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Nyan ayat Al-Qur'an. Puasa huköm jih wajéb kon keu geutanyoe mantong, adak bak nabi-nabi awai, bak rasul-rasul awai, na cit neupeurintahkan puasa lé Allah. Dan juga keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad geuyue puasa. Tujuan hikmah daripada tanyoe puasa, watée ka seuleusai talaksanakan ibadah puasa, Allah neubri jawaban dalam Al-Qur'an, "La'allakum tattaqun." Insya Allah, deungon izin Allah, meunyoe beutôi geutanyoe tajalani puasa lagée atoran, tahormati Ramadhan lagée nyang neupeurintahkan, sibuleuen tajalani keuwajéban, neupastikan geutanyoe ureuëng nyang meulakukan ibadah puasa seucara beunar, watée lheueh uroe raya treuk, geutanyoe akan meunjadi ureuëng nyang leubeh takot, leubeh muphom, leubeh taat, leubeh meuatoran, leubeh teujaga keuhidupan geutanyoe dalam dunia nyoe di ateueh peue teuma mantong nyang neupeurintahkan lé Allah. Teutapi seuring nyang ka teujadi bak geutanyoe lawét nyoe, hai theun meusibuleuen pih. Nyan nyang sayang teuh. Hék tapuasa, tabeudôh, tajak meujaga, tatagun bu sawo, óh lheueh nyan tapajoh bu sawo, tatheun deuk, tatheun grah. Ha, tailah daya, tapaksa droe beu-ék tajak meuteurawéh. Beungoh uroe raya aju. Abéh puasa, malam takeubi, bah ka uroe raya phon ju. Uroe nyan ju hana hi lé geutanyoe ureuëng nyang yö keu Allah. Padahai sibuleuen geutanyoe tapaksa droe, geutanyoe tajalani peurintah Allah, janji Allah, "La'allakum tattaqun." Beurangkasoe mantong nyang puasa beutôi nyoe lagée peurintah, insya Allah, pasti gata menjadi manusia yang lebih takut kepada Allah. Tapi nyang ka tangieng sang hana. Ha. Kiban maksud hana, hana yö keu Allah. Gohlom lheueh seumayang uroe raya ka tamupat lom. Ya kan? Peue hana sah teupuasa geutanyoe sibuleuen? Hai hana deuh meubacut. Hasil puasa sibuleuen hana luma. Nyang neupeugah lé Allah, "La'allakum tattaqun." Inong agam tuha muda meunyoe ka tapeubuet beutôi, pasti geujamin lé Allah, gata akan menjadi hamba yang lebih taat kepada Lôn. Nyoe kali nyoe nyang ka hai boh peue tapeugah, hanjeuet kakeuh. Tiep biasa hai ka kakeuh. Ha, hai peue kakeuh teuma? Peue hana uroe kiamat, na mandai kata meuseu kakeuh 'et donya nyoe tok hom. Nyoe tatamong lam kubu treuk peuki. Óh lheueh nyan uroe kiamat peuki. Ha, nyoe untuk puasa kali nyoe dari inoe. Dari uroe nyoe taci peugét persiapan, bék sampai terjadi hal nyang lagée nyang ka-ka. Ka hai theun sibuleuen, ka hai theun sithon. Puasa, puasa nam, ha? Ha, puasa 10 meuhi lah geuakai teubacut. Ha, nyoe nyang gura hana aju ata nyan. Arab rata-rata tangieng, nyang abéh sakét lom teungoh buleuen Ramadhan, gohlom troh uroe raya, malam mak meuga. Karu ireumpok malée deungon malaikat, dawa ureuëng bak bagi fitrah. Ha? Nyang tapuasa reuncana tanyoe tadidik jiwa bék bulo. Watée dit meureumpok breueh, nyan sampai lheueh haji ureuëng gampông mantong geumupat. Na beureh Teungku Imum lé. Pane na Teungku Imum ka lé Teungku Imum jameun. Teungku Imum lé nyoe dok geupike keu cara ma droe geuh. Ha, nyan kayaknya ureuëng puasa cit. Nyoe hampir semuanya. Yang jadi pertanyaan, pakon ya Allah, lôn na lôn puasa, tapi faedah nilai puasa nyan hana bak lôn. Sabab mandum na faedah. Maksud tanyoe seumayang, nyan tujuan taseumayang peue? Tanha anil fahsya'i wal munkar. Geutanyoe jiôh bak buet brok. Geutanyoe han rhot dalam godaan syaitan. Hana akan bisa dipengaruhi lé tanyoe, hai, hana bisa dipengaruhi tanyoe lé nafsu untuk bulo keu donya. Nyan gara-gara taseumayang. Teuma taseumayang na siuroe simalam limong watée, dan bahkan óh watée taneuk peulaku lé geutanyoe hai ka tatem, adak ban beurangkaban, hai ka taseumayang jamaah. Ha, nyoe ka meugah, pasai ulée glé ka meugah. Ha, teuma lheueh padum uroe itu hom. Ha, lheueh na padum droe ureuëng jamaah hom, yakin ku hana habéh. Ha, tapi meugah ka. Dan ka lôn peugah-peugah, bék sampai trok ureuëng jak cék nyang treuk tan. Nyan man saboh patai malée teuh. Nyan pat nyang lôn duek, pat nyang lôn seumeubeuet ka lôn peugah. Ci cok cuntoh bak ureuëng patai ulée glé. I kamoe mita péng, gét mita péng, donya, donya, akhirat, akhirat. Ha, nyan i kamoe nyan asai ka iazan, ubena lapak, tôb lagée i Arab. Teuma na eunteuk sidroe dua hana seumayang ilée jaga barang. Ha, hana seumayang unduk. Ha, na, jaga barang. Ha, ku trok kaméng-kaméng jak pajoh ureuëng phon treuk. Ha, padahai kaméng hana, nyang keu gobnyan ju kaméng. Ha, kita periksa le ipajoh lé kaméng nyan ngon ureuëng phon, ngon ipajoh kaméng bibi. Ha, tapi nyata nyan ka tapeulaku. Ubé-bé até lé bacut-bacut. Walaupun mupaksa, memang lagée nyan nyang beutôi, nyang beureukat teuntang nyan. Taci buktikan geutanyoe nyoe meuikat ngon donya han. Tanyoe nyoe ureuëng nyang diikat lé donya ataupun geutanyoe lepas daripada pengaruh duniawi. Nyan bak droe teuh tangieng. Bék tapeugah hana meudonya meunoe, hana meudonya meudeh, hana lagée nyoe, hana lagée jéh. Ilôn kumita raseuki ubé paih breueh seuharé. Hana kujak harab le-le that. Nyan ata nyang tapeugah-peugah nyan taci buktikan. Ka mulai teudong jamaah bacut-bacut, nyang bék lé geutanyoe ngon gara-gara tangieng hana ramé ataupun meunoe meudeh ka hana jadi. Nyang taneuk peugah, daripada faedah puasa nyang paleng rayeuk, Allah Taala neupeurahsia seumayang. Kiban neupeurahsia, neujok seucara rahsia lé Allah. Ha, geujak cok lé Nabi teungoh malam. Iblih meuiteupeue that. Iteupeue sigoe lé Iblih ka wajéb seumayang. Hana geujok seumbahyang lé Allah Taala inoe bumoe, iho langét. Nabi payah neujak. Nyan kon Allah Taala i langét, ka lheueh tabeuet di tanyoe nyan. Ha. Syirik rayeuk, murtad. Meunyoe tajak vonis Allah Taala i langét, tajak cok keu bukti keu Nabi ék malam Isra dan Mi'raj u langét, tajak peugah bukti Allah Taala i langét, Nabi u langét geuék malam Isra Mi'raj. Hana geupeugah meunan lam Quran. Putéh hu-hu lé geutanyoe meudatang utat. Ha. Nyan na nilai nyang laén, watée ka tabeuet, tabaca kitab, tabaca hadis, tabaca daripada haba-haba ulama muphom teuh. Neuék u langét nyan kon Allah Taala i langét. Geuneuk jaweueb, "Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih," lagée nyang na lam Quran. Islam agama nyang manyang, nyang hana manyang leubeh manyang daripada Islam. Toh bukti Islam agama nyang manyang, "As-shalatu imaduddin." Islam tiang, sembahyang tiang agama. Pondasi, termasuk pondasi Islam, sembahyang. Islam agama nyang manyang, agama nyang tinggi martabat, nyang hana geuteurimong agama laén lé Allah. Toh bukti, untuk jak cok seumbahyang inti daripada Islam, iho manyang jak cok. Manyang that tiang. Tiang Islam nyan lewat langét. Paih langét, paih bumoe, meunyoe paih Islam. Reuloh langét, reuloh bumoe, reuloh geutanyoe. Hai meunyoe nyan ka reuloh, meunyoe tinggai malam, meunyoe reuloh seumayang. Ka lheueh taseumayang tanyoe uroe malam na taseumayang. Tapi, babah tanyoe gohlom hi babah ureuëng seumayang. Pakaian geutanyoe gohlom hi pakaian ureuëng seumayang. Geutanyoe ya agam, óh watée lam seumayang tutôp aurat, watée luwa seumayang ka ngon luweue cuet lom. Ha, silak, silak, silak jakrong deuh ulée-ulée teuôt. Ha. Tapeugah haba lé geutanyoe kon lagée haba ureuëng seumayang. Meunan cit lé ureuëng inong, lam seumayang nyang na deuh tok muka. Paleuet jaroe geuh hana deuh, tapak gaki hana deuh, i luwa seumayang, ngon rok paneuk wét-wét. Nyan nyang geutikui-tikui tangah nyang ka tuha ka 50 thon peue tugaih nyan. Nyoe geuseumayang, watée geusujut, nyoe geusujut, peue geujeungeuk-jeungeuk umpung tidong. Kan nyan bah. Tapi geutanyoe nyan hana persoalan bak geutanyoe, hana tateumanyong pih. Hana rôh lé geutanyoe tapeuriksa, pakon ya Allah lôn lagée nyoe, padahai inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Seumayang lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn, hareuta lôn, ya Allah, peue nyang na bak lôn nyan gata lôn, ata Droen ya Allah. Di antara faedah tapeugah nyan, tanyoe taneuk peugah, lôn ya Allah kon manusia nyang bakhil, kon ureuëng kriet lôn ya Allah. Nyoe nyang neujok bak lôn nyoe kon ata lôn, lillahi rabbil alamin, ata Droen ya Allah. Watée trok ureuëng nyang mita seudeukah u pasai, sabab tangieng ureuëng barô trok, "Assalamualaikum." Lakée meu'ah, engkau hana po ka geujak keunan. Alah kon droe ureuëng mita seudeukah. He, meunyoe nyoe, hai taturi ureuëng. He, tajeuet seumeungeut. Ya teumeunyang yue. Nyan tapuli lam tima nyang teuh péng nyang ka meuhi putôh. Nyan nyang taboh. Jadi lé geutanyoe nyang tapeugah keudroe teumeudeh watée tapeubuet ka laén lom. Ini bermasalah dengan nilai ibadat geutanyoe. Nyoe lôn peugah lagée nyoe peue, ngat na perhatian. Nyoe lôn ka lôn peugah keudroe neuh, ilôn lôn peugah keudroe lôn. Teuma lé ureuëng droen kan deungoe tanyoe, pura-pura tanyoe tapeugah bak droe keudroe teuh. Taci kalon nilai keubaikan geutanyoe. Sabab hana treb lé tanyoe tawoe bak Allah. Kadang si malam nyoe tawoe bak Allah. Nyan ureuëng nyang ka kawoe meusidroe hana geupeugah. Hana geutujan pajan meuninggai droe geuh. Alangkah sangat rugoe meunyoe tanyoe tawoe hana sapeue na. Ha. Jadi untuk boh jakeuet, la'allakum tuflihun. Peue tujuan geuboh jakeuet lé Allah? Hikmah daripada boh jakeuet ataupun infak, wa asliyah. Lagée nyang dalam Al-Quran ju, mandum na faedah, mandum na keuteuntuan. Allah Taala hana geusia-siakan peurintah nyang ka geujok bak geutanyoe nyan mandum untuk membawai kepada maslahah droe keudroe teuh. Ha, meunyoe teukeudi ditangieng dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Aslih nyan iflah. Falaha, menang. Peue makna menang? Tanyoe han akan menjadi manusia nyang korban kejadian, korban perasaan singoh bak uroe kiamat. Ha, hana sampai tanyoe jeuet keu ureuëng hana sapeue na. Maka, meunyoe bak faedah sembahyang tanyoe terjaga daripada kemaksiatan, gadôh tipu nunggu, na ureuëng kan geutem puasa, tapi kan geutem seumayang, nyan jeuet keu buet. Na ureuëng geutem seumayang, tapi gobnyan han geutem puasa. Meunyoe seumayang ék nyan, tapi óh watée puasa, kek mah. Ha, ilhab lambung. Ha. Uroe phon puasa. Ha, puasa phon, ha, nyan uroe nyan jeuet phon ilhab asam lambung. Ha, puléh beungoh uroe raya. Ha. Nyan ka jeuet pajoh miseue lom. Ha, asam lambung tundang. Ha, asai ka geupeugah pengumuman puasa, ha, ka jak u rumoh sakét. Ya pura-pura cok resep. Ha. Nyan na masalah ngon seumayang geuh. Meunyoe seumayang hana beutôi, nyoe puasa han beutôi cit. Nyoe nyang teungoh geuneuk peulaku bak geutanyoe, teungoh geuneuk peugah bak geutanyoe, tujuan puasa, puasa peurintah Allah. Keupeue geuyue puasa? Ngat menjadi manusia yang takwa kepada Allah. Keupeue tujuan ngat jeuet manusia nyang takwa? Hana ureuëng teungku teumasok tanyoe, bahkan brat geutanyoe kadang ngon gob. Kita tidak ingin menjadi orang yang susah dalam, soe nyang na lam kawan nyoe nyang udeb teuh ka tadaftar beususah sabe-sabe? Hana. Meunyoe ureuëng mantong waras, han bék ilée tapeugah susah, meugeudeungoe hana galak geuh. Yaj'al lahu makhraja, ureuëng nyang takwa na jalan keuluar, artinya teukeudi susah han treb-treb. Bahkan meunyoe takwa tanyoe ka beutôi-beutôi geuteurimong lé Allah Taala, ubudiyah tanyoe ka geutueng lé Allah, nyan bék ilée tapeugah susah, meugundah that. Hana peusoalan nyan. Peue na péng, hana péng, meutanyoe ureuëng meukat, lagot, hana lagot, laréh, hana laréh, béreh, hana béreh, laba ataupun rugoe, itanyoe lagée droe teuh. Santai mantong. Ka rugoe uroe nyoe. Ha, singoh tameukat lom. Rugoe lom, meukat lom. Pakon? Hana wajéb laba. Allah Taala hana geumeujanji tieb tameukat na laba. Allah Taala tidak menjanjikan gajimu seberapa dalam sehari semalam, tapi Allah ka lheueh geumeujanji bak geutanyoe, rezeki geutanyoe han icok lé ureuëng laén. Rezeki nyan peue? Keubutuhan. Pemberian Allah, peue nyang geubi. Hana geubi péng, geubi sehat. Geubi péng, geubi sakét, péng nyan habéh sit lom. Nyang ka jeuet rezeki, meunyoe tanyoe ureuëng awam, nyan sagai keu rezeki péng saja. Hana rezeki sagai lé nyoe, pakon? Hana trok target. Meunyoe ureuëng meukat han laba. Nyan hana kira. Jadi hana sakét-sakét, tanyoe ka lhée buleuen hana sakét-sakét, nyan ka tageubri lé Allah Taala, tageujok ima teuh. Ha, ataupun tageujok lé ureuëng laén, tageujok lé abu teuh. Lé ureuëng laén mudah rezeki, tapi teubiet tamong rumoh sakét, péng siribée sitan tinggai. Lagot le, ubat pih meuhai. Tanyoe lagot dit, sakét jareueng. Tho le tinggai péng. Hai teuh bri tham di rawatan. Ha, hana le, pane na le. Teuma le ka tapiôh hana nyan dik. Ha, nyoe tang teungoh meudawa lapa nyoe. Ha, mantong keudi cok lé gob nyang bungéh geutanyoe. Nyan ata nyan karena pat la'allakum tattaqun, watée tapuasa hana beutôi. Kiban makna puasa hana beutôi? Kon tapuasa lagée peurintah. Nyang keujeuet puasa nyoe na tingkatan-tingkatan. Na puasa ureuëng awam. Meunyoe puasa ureuëng awam, geutheun deuk óh watée uroe, hana geujieb ié watée cot uroe, seupôt geubuka sampoe uroe. Nyan ureuëng awam. Meunyoe ka buka puasa biet-biet. Meunyoe ngon sineuk aneuk rumoh han teuhah. Geutanyoe barô teuhah bu goreng saboh bungkôh, mi saboh bungkôh, ié boh timon sikhan ciriek, óh lheueh nyan na cindoi Batak meudua boh glah. Oh, cindoi Jawa. Lheueh tabuka puasa, gée uleue lhan teucrôb ateueh meja. Nyan paih teuhah puasa. Nyan teuhah angku, tapi meunyoe teukeudi jak jieb ié saboh teugôh, ha, begitu jeuet buka, jieb ié saboh teugôh. Nyoe nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, nyoe tapeupah ilée kiban bupah. Tamulai nyoe kali nyoe bupah, bék meukarat-karat, bék tamulai gohlom trok watée, dan bék tajak buka gohlom geupeuteuntée lé agama. Puasa geuyue puasa geutanyoe sumu li ru'yatihi. Berpuasalah kamu karena engkau telah melihat bulan. Bulan peue? Ka itamong ka deuh aneuk buleuen Ramadhan. Nyoe mantong buleuen Sya'ban. Jadi, meunyoe ka na beurita nyang bahwa aneuk buleuen ka nyata, nyan tanyoe singoh beungoh puasa. Meunyoe gohlom deuh aneuk buleuen, ru'yah. Nyang geuyue deungon ru'yah kon hisab. Man hisab ngon ru'yah na beda, beda angku. Meunyoe hisab, nyan teuh jiôh-jiôh that. Ha, geutanyoe meungon gohlom, ya awak nyan ka ipuasa ka dua uroe ka u likot. Pakon awai deuh hana bulée gampông jih. Ha, nyan ramé kuasa ka toe-toe buleuen puasa nyan ka deuh. Lagée tangieng geutanyoe beurita nyan, bahkan nyang beurita nyan ka makruf. Teutatanyong pakon meunan ureuëng droeneuh puasa. Padahai gohlom ipeugah pengumuman, gohlom deuh hana buleuen goh, nek-nek kamoe jameun lagée nyoe puasa. Berarti nyan kan agama Nabi Muhammad, agama nek geuh. Nyan geutanyoe bék gara-gara nek. Bék lagée ureuëng peugah na, pakon meunan neupeubuet, ilôn bak nek kukon lagée nyoe ku. Inek geuh nyan nyang keudum nan jeuet geuh. Kiban tacok pedoman bak ureuëng nyang igat nyan memang han sah tajadikan sebagai teuladan. Na watée jih dalam agama nyoe, cok lagée buet ureuëng awai. Nyan teuka hana deuh jawaban nyang beutôi bak geutanyoe, taneuk teumanyong hana pat tateumayang, nan na keuputosan cok lagée cara ureuëng awai. Geupeurintah bak geutanyoe, "Sumu li ru'yati." Berpuasalah kamu kalau kamu telah melihat anak bulan. Nyang beutôi jak ngieng aneuk buleuen sigoe-goe seupôt. Beuseurentak jak ngieng. Mam nyang geutanyoe ngieng ngon putra deuh bintang, meutateu'oh u tan. Ha, awan-awan geutanyoe tapeugah rudôk. Ha, han deuh. Jadi lé geutanyoe meunoe mantong, tanyoe nyoe na udeb syariat, geutanyoe nyoe na peumeurintah. Tunggu saja pengumuman. Man beda-beda goe di Menteri Agama ka ipeugah pengumuman jeuet puasa, na ureuëng hana geupuasa goe. Ha, tanyoe nyang teuh tapeudeh. Ha, meunyoe inoe Kuta Krueng, ha, inoe di Ulèe Glé, nyan pedoman Teungku Kuta Krueng. Abu ka geupuasa, ka puasa. Abu ka geubuka puasa, ka uroe raya. Jadi bék roh geutanyoe ureuëng awam tajak peurtikai keuputosan para ulama. Ha, nyan treuk na lé dawa, asai ka toe-toe puasa ka lé dawa. Ha, até puasa, ikot ureuëng blang blaih dih, até buka ka ureuëng blang blaih nyoe. Ha, ni nyang meunan. Meunyoe teukeudi taikot Abu Tu blang blaih dih, bak puasa taikot Abu Tu blang blaih dih, watée buka juga puasa Abu Tu blang blaih, buka Abu Tu blang blaih dih. Bék até puasa tanyoe, sabab meuteuk meunoe. Kadang-kadang teulat, man pakon ék teulat. Abu na ru'yah droeneuh. Abu itu blang blaih dih nyang ka reutak, tanyoe jak huköm Abu Tu. Abu salah seorang di antara orang yang ihtiyat dengan masalah syariat. Ihtiyat dau. Ngerti? Ha, oleh itu masalah kalau ru'yah nyoe pih hana tadong. Jadi ru'yah nyoe na dua boh tahap watée geuru'yah jameun. Man dua boh beunda nyan ata dari phon dari Turki. Na ata limong lhée, na ata nam lhée, 10 thon kemudian ka na teropong baru. Jadi geukalon aneuk buleuen, deurjat jih. Ha, lagée meutuléh-meutuléh bak Sakiah, bak Sakiah kana. Ha. Jadi hasil ru'yah, ha, nampak hilal, maksud hilal nyan aneuk buleuen, ha, di atas tinggi permukaan laut sekian, sekian derajat. Meunyoe ata awai, karena gohlom gét trang kamera ata jameun, gohlom gét canggih, nyan geucok ihtiyat, berarti nyan bék ilée gohlom trang. Sedangkan ata thon nam lhée nyan ka canggih. Meunyoe uroe nyoe bak geutanyoe, meunyoe di Asia, termasuk kamera, kamera nyan teropong untuk kalon aneuk buleuen nyang ipaké untuk kalon hilal dan lain sebagainya, meunyoe di Asia, termasuk nyang mahal dan canggih, sang gohlom na ata nanggroe laén, nyang ka na ata Malaysia. Nah, di Indonesia na, tim janjan, tupot, ha, rudôk, hana gét trang mantong kamera jameun. Ha, tilu ureuëng lé-lé droe deuh. Ha, lagée kamera, kamera putra ka bukah laju ka keunan. Ha, na gantau-gantau mungkin gara-gara hana penting kira. Ha. Cuman antara Malaya dengan geutanyoe nyan jiôh. Peue jiôh? Iktibar jih Ittihad Matali'. Arti Ittihad Matali' meusigoe watée seumayang. Ha, meusigoe luhu. Ha. Mau geutanyoe meunoe nyang lôn peugah bak ureuëng droeneuh, bék roh geutanyoe ureuëng hue-hue haba ureuëng nyang muphom. Tanyoe na muphom. Ha, tanyoe ureuëng gampông deungoe peuraturan, deungoe peumeurintah, deungoe peurintah nyang ka geujok. Ha, meunyoe ikot-ikot biet-biet, bék takeulit-takeulit. Bék lagée haba bunoe tapeugah na. Ha, jadi meunyoe untuk puasa, taikot Abu Tu, sabab teulat, meurumpok baju bu siuroe treuk. Ha, teubuka puasa, ka ikot ureuëng blah-blah nyoe. Sabab tanyoe uroe nyoe ka awai puasa, keumah awai buka. Ha, kan buka kok. Kan nyoe teubuka blah-blah nyoe, sabab geumeu awai-awai buka. Ha, alasan paih sabe bak ureuëng beuo. Ha, meunyoe bak ureuëng beuo, ureuëng puhu-puhu agama sabe paih. Óh lheueh nyan geupeugah, "Wa aftiru li ru'yatihi," berbukalah karena juga melihat bulan. Teuh buleuen kalon buleuen Syawal. Kai peugét pengumuman, hana tangieng tanyoe, hana masalah. Teuma aturan eunteuk na, na u yup bak Syahdan nyang geupeuingat bak geutanyoe, soe teuma nyang jeuet nyang tapatéh watée geupeugah ka deuh aneuk buleuen nyan. Nyoe na geupeugah eunteuk meunyoe awai, meunyoe jameun hana ru'yah. Hana ru'yah mandum, tapi ureuëng-ureuëng teuteuntu nyang jak kalon ru'yah. Ka lheueh na bak kadi meunyoe jameun barojih, nanggroe barojih, meunyoe nanggroe keurajeuen na kadi. Ka geupeugét pengumuman, geutiek seuruan. Man di antara tanda alamat pakriban, lagée neupeugah dalam kitab Matala'il Badrain, cara ureuëng jameun geutanda singoh ka puasa, tanda ureuëng jameun geutanda singoh ka jeuet buka, artinya ka uroe raya. Maka, kalau kamu melihat kandil sudah menyala, bertanda besok pagi engkau berpuasa. Peue makna melihat kandil? Teut panyöt. Teut panyöt teurungkeng. Jadi, ureuëng jameun nyan kan listrik geutan, miek geuhan, sapeue tan. Pakon meunara seumeujid manyang-manyang ka nyoe bah? Ureuëng geutanyong, "Peue jak boh-boh péng keunan muphom cap tajak peugah muphom cicém?" Kon. Dasar droe sunnah beumanyang. Barojih miek hana. Azan, ék watée. Ngat deuh su imé lé angén. Lawét nyoe miek manyang peutreun, pakon, sibok lam gampông. Ureuëng jameun geumeumayang-mayang that miek ngat deuh mandum. Meunyoe teukeudi deuh beurita seuruan, tanyoe nyoe ka itamong bulan Ramadhan, singoh tapuasa. Nyan ngon pengumuman nyan, nyoe uroe awai. Adakala na nyang hana deuh pengumuman. Geutot panyöt lé bileue di ateueh peurintah kadi. Geucok panyöt, geucok panyöt nyang meuhi raya hu panyöt teurungkeng nyan, geupeuék keudeh watée. Nyan hana hu sabe-sabe panyöt nyan. Wa malam na gai hu. Malam puasa phon sigoe hu, malam uroe raya phon hu sigoe treuk. Soe kalon? Ureuëng Cot Keng. Ho geungieng lé ureuëng Cot Keng, nyoe keuh bak meunara seumeujid nyoe. Han deuh. Geuék geujeungeuk keunoe, ka hu panyöt. Ka jeuet buka. Ék nyoe, insya Allah nyoe. Sabab ureuëng jameun hana brôk akai. Hana geutot panyöt poh 3 malam. Wai awak geutanyoe iweng jeuem ah. Gabuek buka. Ha, awai jameun buka-buka puasa meulasah. Ha. Na awak brôk akai. Iweng jeuem yôh. Ha, jeuem yôh. Iweng tu. Ban geungieng lé Teungku Imum ka trok, ka meuhi lewat tadi. Han geureumpok peugah pengumuman. Lheueh tajieb ié, 15 minit kemudian baru ilôn meudaurau. Nyan soe tanggong jaweueb, tanggong jaweueb awak weng jeuem. Na lom ngon su tak tok. Nyoe wa aftiru, sumu li ru'yati, wa aftiru li ru'yati. Man meunyoe geutanyoe ureuëng hana ngieng na buleuen beugi, itanyoe uroe nyoe na seuruan. Artinya na pengumuman, na TV, na nyoe, na jih. Ék jeuet tapeucaya, insya Allah Taala, lillahi Taala, jeuet. Ha. Meunyoe pendapat jameun ti tadeungoe-deungoe, meunyoe pendapat Abon di Samalanga, Allahummaghfir lahu warhamhu, perintah daripada Abuya, Allahummaghfir lahum warhamhum keu ureuëng nyan, ha, nyan berarti lôn mantong di Mudi. Ha, puasa kadang i dayah. Nyang peue ka até puasa ataupun até uroe raya, ha, na beda pendapat bacut. Peue buka, peue hana. Ha, meujan-jan ni kamoe nyan meukalon patokan keunoe u Kuta Krueng, kareuna watée Na ureuëng peugah singoh puasa siuroe treuk. Na ureuëng peugah nyoe singoh ka uroe raya. Nyan kamoe peudoman kadang keunoe. Ha. Meunyoe di Kuta Krueng ka geuseumayang tasbeh ureuëng Suluk, ureuëng Kaluet, nyan ka uroe raya. Ha, berarti meunyoe ka geuseumayang tasbeh. Ha, meunan cit ilôn droe lôn pribadi. Ha, watée lôn tamong-tamong Kaluet, ha, awai-awai lôn WA bak beuti. Ha, bukon lôn SMS bak beuti. Ha, pajan uroe raya beuti. Ha, meunyoe teukeudi, hai nyang ka tadeungoe beurita, nyang bahwa na nyang peugah singoh, na nyang peugah lusa. Ha. Neukheun lé beuti, i Kuta Krueng, ureuëng Kaluet ka neuyue seumayang tasbeh lé Abu. Berarti nyan ka uroe raya. Ha, nyan biasa até malam uroe raya, lheueh Isya seumayang tasbeh lé. Óh lheueh nyan baru takbi. Ha. Meunyoe peurintah jameun, ha, nyang neucok pedoman dan ata nyan jeuet sebagai pedoman geutanyoe ureuëng awam. Neupeugah lé Abuya, fatwa bak Abuya, meunyoe di Jakarta ka ipeugét pengumuman puasa, ka puasa. Meunyoe di Jakarta ka ipeugét pengumuman buka, buka. Pakon, oh, teukeudi han trok ipeungét, tanggong jaweueb jih. Putra nyang ka sibuk that, tabeudôh geutanyoe taéh keudéh, taéh keudéh u Jangka Buya mandum. Ha, meuteun teukeudi meuawai-awai jak lom aneuk buleuen. Na ku kalon, na lôn kalon ureuëng jameun ka, geu-eu aneuk buleuen meunoe geungieng. Waduh. Meumeunan tangieng han deuh. Na pakat top lom. Ha, bak geupeugah ija sawa, ha. Ha, nyai minek-minek lam gampông itu kurumpok ngieng mah kujeuet dayang. Ha, nyang meunoe geupeugah. Geungieng keunoe geuputa-puta ulée, dudoe geupeuleueh. Oku ka dua buleuen. Lheueh meutuléh bak ija sawa. Nan reumpok ureuëng droeneuh. Ini ulée glé nam nan. Iji niep tok. Pikon. Na ureuëng tuha, artinya lagée na, puna nipeue keu gak nyan geuteungoh ngieng ataupun paki, wallahu alam. Tapi nyang hayeue bak lheueh geupeuduek ija sawa mata geutangah u langét geuteupeue peugah, ka lhée buleuen. Ha. Berarti hana payah jak bloe teropong mita ija sawa anda. Dah hanjeuet ija sawa barangkaho, beu ija sawa nyang reuki hayak-hayak tupông. Ha, nyan ija sawa nyan deuh that. Ha, teuma meunyoe geutanyoe ngieng ku sabe-sabe teupon. Sabe tanyoe nyang kubé buet meunoe, bék ilée puasa. Ha, nyan sabe hana deuh hana buleuen. Man boh ka jeuet cit, fa in ghumma, ka trok ka tapuasa, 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 ka na beurita singoh uroe raya na nyang peugah lusa. Na nyang peugah singoh uroe raya, na nyang peugah lusa, nyan cot uroe ka meugah. Ha, mameugang lé nyoe ka dua-dua uroe. Ha, na mameugang jih, na mameugang rayeuk. Ha, nyang geupeugah ubena rayeuk, ubena jih, hana dok. Nyang jeulaih ni yatim susah aju-aju jih. Ha, meu uroe si uroe mameugang jih hana ngon iblom keu sie, na awak peugah wagoe lom. Ha, mameugang cék, that di sie ka aneuk ka leumo, aneuk geuluwah. Hana jiteupeue lé ureuëng. Jadi, meunyoe teukeudi rudok nyang keuneuk peugah. Hana deuh, hana buleuen, hana pat ngieng. Ha, mendung. Kana ipeugah hana beutôi cuaca, ya ipuplueng kamera ban saboh nyan. Ha, lagée dua thon nyang ka u likot. Ha, sampai di Ulée Lheue hana gét deuh. Dudoe cok ata Medan. Ha, sabab nyan awak dinas, dinas syariat, dinas syariat ataupun utusan-utusan Menteri Agama, nyan óh watée ka toe buleuen Ramadhan nyan ka jak dom bak binéh laôt untuk melihat posisi anak bulan. Ha, sampai u Sulawesi, sampai u Manado, watée na ma bak laôt nyang raya-raya, ha, meusti lagée bak geutanyoe inoe, di Ulée Lheue, lheueh nyan idéh di Aceh Selatan, Labuhan Haji, Laôt India. Nyan Laôt India biasa trang. Ha, bahkan na nyang cok pedoman yue kalon keunoe pakriban. Meunyoe inoe seubut nyan ipeugét pengumuman cit ataupun digabong. Nyoe ceurita jih han deuh. Nyan meunyoe han deuh bagi. Kon ngeumpah ngku. Hana deuh, ngeumpah, kon. Nyoe uroe nyoe 29 Ramadhan. Aneuk buleuen, na nyang peugah deuh, na nyang peugah hana deuh. Geutanyoe ragu deuh. Peue nyoe singoh uroe raya, peue kon. Ka meunan? Nyan bagi ureuëng nyang hana deuh geukalon aneuëk buleuen malam Syawal, artinya hana deuh aneuëk buleuen uroe raya, hana deuh buleuen Syawal, peue peurintah bak geutanyoe? "Fakmilu iddata Sya'ban salasina." Óh lheueh nyan meunyoe bak masalah Ramadhan, "Fakmilu iddata Ramadhana salasina." Nyoe Sya'ban. Nyoe kon keuneuk tamong puasa. Nyoe Sya'ban kali nyoe padum uroe? Peue 29, peue 30. Teujadi teuh bak kalender beda. Na kalender 30. 30 uroe. Na kalender 29 uroe, meuseue. Ataupun rata-rata 29 uroe. Cuman bak malam 30. Tangieng bak kalender hana lé tanggai. Nyang na tanggai 29. Aneuëk buleuen hana deuh. Ét bunoe asa, nyoe uroe nyoe uroe keu-29. Nyoe meuseue, uroe nyoe uroe 29. Asa bunoe bahkan ka lheueh meugreb, nyoe inoe hat ka. Gohlom na beurita deuh aneuëk buleuen. Peue sabab? Kareuna ujeuen ataupun reudôk. Nyan kiban tacok sikap. Peue tapuasa singoh ataupun beugi, nyan han geubi puasa singoh. Kiban si nyang beutôi? Nyang beutôi sempurnakan bilangan Sya'ban 30 hari. Berarti tanyoe singoh hana puasa. Nyan meunyoe ragu-ragu. Nah, meunyoe ragu geutanyoe hana deuh hana buleuen. Ha, teuma hai kiban dah lagée haba bunoe tapeugah. Nyan tanyoe ureuëng baô nyan si ragu sabe. Igoe ka tujoh uroe puasa dia gohlom deuh hana buleuen. Ha, nyan lagée nyan na syiek nyoe hana taikot ureuëng nyan. Ha, taikot di tanyoe. Ma meuseu teukeudi singoh watée ka tamulai puasa, nyoe ka tapuasa. Ka trok uroe 30. Padahai singoh nyoe Ramadhan, teuma hana deuh buleuen. Malam singoh barô deuh. Nyan ka han puasa di uroe. Nyan bagi ban. Meunyoe Ramadhan 30 uroe nyang jeulaih buleuen, buleuen di langét ijih hana 31. Buleuen di langét 29, 30, 29, 30. Nyan meunyoe lagée nyan tanyoe tatu'oh atoran, taikot lagée peurintah Rasulullah, insya Allah nyan peurbuatan tanyoe na pat tapeurtanggungjawabkan. Berarti nyoe tanyoe taseutat, nyoe kali nyoe seutat dari phon jeuet beubeutôi. Óh lheueh nyan tacoba tailah daya tameutraweh beuseumpurna. Óh lheueh nyan bék tapeugah haba teuh hana peunteng. Nyoe na geupeugah han trok ukeue, sabab nyoe meunyoe na beuet dua goe Senin treuk. Gohlom trok bak nawaitu shauma ghadin, ka trok Ramadhan. Nah, man ka payah tapeugah laju. Ha, meunyoe taikeudit tajak preh, pajan timang that. Ka lheueh haji-haji, gohlom trok meusa Ramadhan pih. Tanyoe ureuëng majlis taklim, ha, gena droe ju. Tapeugah lé geutanyoe nyang tahadapi siuroe-uroe. Ngat trok la'allakum tattaqun, puasa beubeutôi, buka puasa beubeutôi. Buka puasa nyan ijih untuk teuhah puasa ngon ilôn meuta uroe. Tapeukheun teuh hana buka. Cah teuh. Ha, mata uroe ka ilôn. Ka ikamat tadi. Nyoe buka puasa ka ngon azan. Nyoe saban na meurumpok enteuk, tapi han meurumpok. Pajan buka puasa nyang beutôi? Nyoe meunyo tapreh trok bak watée geutuléh droe, han trok. Payah tapeugah laju inoe. Ha, buka puasa ngon pasti ilôp mata uroe. Nyoe ka ilôp mata uroe, nyoe buka. Ka azan, mata uroe gohlom ilôp, han jeuet buka. Man ka azan, soe yue. Payah tanyong soe yue. Jeuem. Soe po jeuem. Hai jeuem lasah. Soe nda beutri. Pakon tajam that ijak jeuem nyan. Bai bloe. Hana teuntée timang nyoe. Nyang timang ata Allah Taala. Seulama trang donya hana seupôt, hana reudôk, nyan buka puasa ngon ilôp mata uroe. Kon ngon gadôh ruweueng ulée. Lagée ceurita jameun tadi. Ha, maséng-maséng ngieng na ulée, ngieng ruweueng ulée, na deuh ka. Ha, meunyo tadong lam seupôt, cok uroe joh deuh. Ha, buka aju. Memang ureuëng jameun cukup le cagoe. Lheueh keu gobnyan, ngak bék salah. Keupeue neubuka cok uroe? Hai geupeugah hana deuh lé ruweueng ulée. Pan ada inan bunoe. Nyang maksud inan lam seupôt nyang hana cahya. Na ureuëng peugah buka puasa ngon Lôn manok. Asai ka ilôn manok nyang berarti ka jibuka. Manok ka iwoe lam gampông. Meunyoe teukeudi ka brat meukarat ka taragak poh 4. Tiga ngon ureueng ilôn pun manok. Ha, tiek neukuet meudua boh reugam, peutamong ie meutikhan glok. Ha, jieb baju inan, kon ngon nyan buka puasa. Buka puasa teungku kon meu-eu-eu, kon meuawai-awai. Nyang bahaya, ureueng buka puasa bak binéh jalan. Awak buka puasa, ha? Putra nan punai takjil ikheulai nyan. Ha, nyoe ka na yak minta takjil. Ha, istilah nyan ka lheueh minta dupu dan. Entom tadeungoe tan. Putra lé istilah awak modern-modern. Ha, awak lawét-lawét nyoe, aneuk manyak mumang. Ha, ho neujak, yak mita takjil berbuka. Putra takjil berbuka, yak mita takjil nyan makanan takjil mempercepat makna takjil. Peuawai. Jadi awai buka nyan poh 4 kai mita takjil jih. Memang awai buka. Ha, tikai surat ho jak, yak tamita takjil. Nyan bèk tadeuet, memang jih tiah hana puasa bungkot. Iji buka puasa ngon ilop mata uroe. Kon ngon gara-gara jeuem. Kon ngon kareuna nyoe, kon ngon kareuna jih. Han jeuet buka puasa geumeu. Sidetik leubeh awai tanyoe buka ngon ilop mata uroe, han sah puasa. Nyan payah kata. Leubeh gèt tacok ikhtiar. Kiban tacok ikhtiar, meunyo ragu-ragu até teuba ilèe. Oi gob ka ijép óh cit kah jih na buku. Taneuk tham pih dawa. Ha. Itanyoe pastikan até droe teubeuaman. Buka puasa, geuyue buka puasa dengan sesuatu nyang mamèh. Beurangkapeue. Teuma nyang gèt ngon aneuk keuruma, geuba. Ha, pakon geuyue buka puasa ngon aneuk keuruma, aneuk keuruma nyan na meungandung mamèh. Keupeue mamèh nyan geuyue buka puasa ngon ata mamèh? Karena tanyoe ka hana tajieb ié ka 12 jeuem. Jadi ié lam badan geutanyoe han sép. Peureulèe gula, peureulèe mamèh, ha, peureulèe mamèh, iji mamèh nyan untuk na teunaga barô. Nyang keujeuet ureueng mupok, ureueng luka, ureueng teutak, ibi tèe teungoh panas nyang brat mamèh, bi ié teungoh panas nyang mamèh. Ha, oleh nyan tanyoe tabuka puasa. Oh, ka trok watèe goh na tapeugah-peugah. Nah. Buka tak ka tapeugah, tapi ni teungoh trok. Ha? Jadi, itanyoe watèe tabuka puasa, nyan bèk ngon makanan nyang bermasalah anggota tuboh teuh. Lheueh tajieb ié mamèh bacut, beudôh ngon maghrib lé. Meunyoe tabuka puasa watèe taduek nyan laju ka tapupah, bahkan na ureueng bukan, até buka puasa nyan, geutanda glah. Peulom lagèe lawét-lawét nyoe. Ha, bak glah ju ka meutuléh, glah papa, glah mama, glah cucu, glah meulintèe. Ha, nyan atawa dalam mungkin beda-beda. Ha. Nyan duek nyan hanjeuet meutuka glah. Bibi raya glah. Kan meunan geuyue buka puasa. Sunat itanyoe untuk buka puasa, nyoe na geupeugah ukeue teuk, sunat watèe berbuka, geuyue jaga makanan beuleubeh awai. Kiban makna jaga makanan beuleubeh awai, peuduek makanan ikeue nyang lagèe nyoe, peuduek ju putra bororo, mi caluek, peue nyang na peuduek ju. Ha, hôi aneuk, hôi cuco, hôi ureueng nyang taneuk buka puasa, lagèe nyang buka puasa bersama, duek ikeue makanan droe maséng-maséng. Ci pantau nyang teuh nyang paih. Ikheun lé mata tanyoe jih mangat. Tok, engko pajoh hanjeuet kalon-kalon ilôn mata uroe. Ha, nyan keupeue? Untuk sép pahala. Nyoe untuk sép pahala. Geuyue siksa nafsu nyoe. I nafsu ka ipeugah, nyoe ié nyoe mangat. Sang meunyoe ié nyan tajieb nyan puléh grah teuh. Óh lheueh nyan lé ureueng ka hai nam tujoh teumeuseue lam rumoh. Hai, tanyoe ubé saboh ukuran keuluwarga droe teuh. Nyan duek aju meulimong minét ataupun 10 minét. Maken treb taduek, maken brat inonton, maken brat ipeugah lé nafsu. Lé jeuem. Hana muthu-muthu kau. Ho ka awak yuk purune, buka teungeut ni. Padahai ka kita nyoe deuk dah ka. Nyang keu nyang geuyue duek. Taneuk pajoh, Allah Taala geutham. I nafsu kayu. Perintah Allah Taala gohlom. Nyang inan na phala anggô. Nyan eunteuk nyan putra. Salah satu alasan ngat meurumpok la'allakum tattaqun. Ka lheueh tailanya nafsu, ka meuilanya. Ka lheueh tabloe bunoe peue nyang na. Nyan putra nyang yue bloe, bloe ju meunyo na péng. Meunyo na péng silahkan bloe, bahkan geusunatkan. Itanyoe watée buleuen puasa, beuluwah kéh geupeugah. Makna luwah kéh, mita beulanja uroe nyoe untuk buleuen puasa ikeue nyoe. Tabloe barangkapeue, kon peuturot heuet. Nafsu nyan bah ipeugah hai jih, peue nyang yue bloe jih, bloe seulama hana mubazir. Lheueh tabloe, droe teuka ék tapajoh, meunyoe poh 3 tarek uroe lagée bunoe ngku. Peue meuié u. Iék mamèh. Meunyoe na awak tuh iék lam kaca, peugah-peugah meunan hawa teuh. Sabab teungoh-teungoh cot uroe. Ha? Jadi lheueh tabloe, ata nyan beuna ureuëng-ureuëng laén. Apalagi nyang leubeh gét, undang ureuëng laén untuk berbuka dengan geutanyoe. Tatem undang ureuëng laén untuk buka puasa sigoe ngon geutanyoe, nyan padum droe taundang ureuëng untuk buka puasa? Limong droe. Nyan geutanyoe puasa uroe nyan nam uroe. Siuroe ata droe teuh, limong uroe ata gob. Gob nyang berbuka puasa ngon makanan geutanyoe, pahala ureuëng nyan hana geuweuek, keu geutanyoe geutamah siuroe lé Allah. Dua droe, dua uroe. Berarti tanyoe tapuasa lagée tapuasa tujoh uroe. Nyan meunyoe ureuëng nyang buka puasa ngon geutanyoe, tujoh ngon geutanyoe. Ata droe siuroe. Sabab sadub geubri pahala. Orang yang menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa, tapi buka poh ilôn meuta uroe ke? Bék buka langtong nyan. Nyang buka langtong nyan tanggong jaweueb droeneuh. Ha, bék treuk pakat ngon-ngon. Ha, pakat ngon-ngon untuk buka, nyan na persiapan, ya. Ha, lampang gulée, na sarimi dua boh. Saat jeungeuk u dalam, peue tugaih. Nyan bék na lé peunyakét nyan, ka seb jameun. Ha, ban teupeue biya, hai na ureuëng peugah na cuma. Ha, meunyo hana ureuëng peugah, pat tateupeue lé. Jadi bék beutat geutanyoe, meunyo dub noe nanggroe boh peue tapeubatat droe teuh. Ha, jeungeuk lé u luwa pura-pura rudah babah, padahai kon. Hana geuthèe bak geurudah, rot tadimi dikrek. Jadi, boh peue akai meutaun teuntang tuha. Ka tuha mantong meutaun. Man ék jeuet teuh. Hai tem jeuet teungku. Nyan teuh buka puasa, beuna ureuëng laén nyang taseudeukahkan makanan. Bunoe bak masalah duek ikeue makanan, kon ikheun lé até geutanyoe, nyoe ié nyoe mangat. Watée buka puasa teutap bék nyan cok, nyan na pahala. Péng teuk teuh yai tanda 15 minét sigohlom nyan ka duek. Beugitu ilop mata uroe teupui musoh suruné. Na ureuëng ini peuduek jaroe tawang geutanyoe. Keudeh. Keudeh, bék keunoe. Nyan na ureuëng muda nyan, weh, nyang geupupah ju keudroe, keudeh, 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 awak ka. Keu aneuk geubungéh. Ha, keudeh gam, keudeh, keudeh, bék keunoe. Jak bak ma keudeh. Nyan ladôm na ureuëng lagée nyan, tapi tanyoe bék meunan. Beugitu, ka jeuet buka, teutap cok aneuk kurma. Man bunoe nyang tajaga bunoe keupeue? Jaga bunoe untuk ya ilanya nafsu. Sabab tujuan puasa untuk poh, ipeurintah lé nafsu nyoe ka jieb. Hana kupatéh kah lôn. Lôn hana kutundok di ateueh kah. Nyoe hai nafsu beukateupeue, kuilanya kah. Nyan lam até teuh. Cok aneuk kurma sini, pajoh. Laén teungku sapeue hana hawa teuh lé. Ban ka teuhah, ka gadôh nafsu. Teuhah puasa, gadôh nafsu. Nyan peureuséh ureuëng buka puasa poh 4, lheueh geubuka ubé raya teulah geuh. Teulah, si teulah nafsu nyoe si ipugrob-pugrob ureuëng. Man ho tamé makanan nyang ka lheueh tabloe bunoe, sira tateubiet tajak meuteraweh, bah. Meuseudeukah keu ureuëng laén. Nyan óh watée geupeugah ureuëng nyang bakat ureuëng laén untuk berbuka puasa, mandum ureuëng hawa geuh adak jeuet beuramé ureuëng buka puasa sapat nyang geutanyoe tieb seupôt geuh. Ngat le pahala. Tapi nyan nyang ék peubuet ureuëng kaya-kaya. Meunyoe jameun nyang buka puasa, bukon meunyoe bahasa awak lawét nyoe, buka puasa bareng. Ha, buka puasa bareng nyan jak ju bak kantin teuh lé, nyang na meukat ié, na meukat makanan, jak ju ramé-ramé inan agam, muhrim ngon kon sikatan. Ha, óh lheueh nyan mui puasa pi kadang hana. Ha, ka jak buka keunan bak keudè gob, Maghrib dan Asa han. Ha, kon meunan cara, Teungku. Kon meunan cara nyang geuyue. Sederhana tapi mengundang bahagia. Nyan keuh nyan dalam seujarah Aceh na tagun kanji. Kanji, Teungku, na lam hadih. Peue teuma na lam hadih, kon hadih nyang geumaksud Nabi geupeugah geuyue tagun kanji, hana, bak masa Rasulullah hana. Artinya, pedoman jih bak hadis Nabi, beurangkasoe mantong, ureuëng nyang geutahayub makanan untuk orang yang berbuka puasa, orang yang memsedekahkan makanan untuk orang yang berbuka puasa, maka bagi orang itu mendapatkan pahala sebagaimana orang yang berbuka. Seudeh that ureuëng gasien. Tanyoe hana-hana péng hana mungken. Paléng-paléng keu lhée ateueh tabuka puasa, i rumoh taju inan bibina. Paki keuh lé ureuëng laén nyang ék geuundang ureuëng trok saboh-saboh gampông. Buka puasa i rumoh gobnyan, jai that-that berarti pahala. Nyan inan göt pikeran ureuëng jameun. Geumeuripée-ripée péng tagun kanji. Murah meriah. Pangkai 30 ribée baroe jih, lhée boh gampông seb kanji. Saboh Beulangöng Raya, breueh warée, u 15 boh. Ha, putra na ni, tukok bak sagée 15 krek. Kaju. Bagi treuk. Man lheueh tatagun kanji na ureuëng jak cok, hana ijép lagi. Kon jieb meurusan, jak cok. Nyang susah teuma hai tueng. Hé, tatagun hai jak cok. Nyang penting hai hana soe. Hana soe teurimong seudeukah tanyoe, tapi ureuëng meuseudeukah nyoe ka seuleusai. Lawét nyoe takheun meunteue saboh beulangöng kanji, meunyoe uroe nyoe takheun na 350. Meunurot ureuëng tagun lah, meunurot alat. Nah, meunurot geupeugah persiapan. Beda gampông beda jih. Beda daerah beda saboh beulangöng nyan. Meunyoe tanyoe na, meunteue saboh beulangöng 500. 50 ribée sapo, 10 tu. Yue tuléh ju i gampông. Nyoe inoe tameuripée-ripée péng. Baju-baju teubo. Padum uroe nyang tatagun kanji. Oi gampông tanyoe ka seb. Ya tanyoe gampông laén nyang gohlom. Neubi jatah lôn saboh beulangöng beuh. Cok péng tanyoe kirém. Nyan soe ya cok kanji uroe nyan, tanyoe na pahala, walaupun tanyoe hana inan. Ha, makanya meunyo tameutem-tem teungku mangat, mudah. Ha, jadi buka puasa bersama nyoe satu kenikmatan yang beutôi-beutôi mengundang rahmat Allah Taala, baik di dunia dan di akhirat. Ha, artinya, dari uroe nyoe taniet tapuasa beutôi, ya Allah, neubi keuseumpatan keu lôn, beuék lôn meuteraweh, beutamat teraweh, tapuasa tanyoe beutôi, tajaga aturan beutôi. Na ureuëng peugah, "Pakon mai ka hai ka puasa?" Padahai meuhék that. Hék engku puasa sawa na hék. Tiga hana bu cok uroe, lhée uroe hana peugah haba ngon ureuëng. Deuk engku sawa keuneuk beutheun lé. Grah hana soe ék deun. Hék. Man ureuëng peugah hana hék puasa, kadang teuh hana puasa. Geupeugah nyan, keumangat puasa, meutateuhé tan kabeh. Hai meunyo tamupat dari poh 8 beungoh sampai poh 6 teupeu beuneuh teuhé mah. Ngadang bu ngon ié nyan hana geupajoh, ureuëng saboh-saboh rumoh sigoe geungon. Droe watée tamupat. Ci puasa geuyue hék boh hai, teuhé lidah teuh. Ada hai pih bubuet. Suboh jak jamaah, woe jamaah, beungoh mata uroe. Beukah mata uroe beungoh, woe u rumoh. Preh siat seumayang duha. Seumayang duha bék dua rakaat, lapan lagée geuyue. Óh lheueh nyan beuet Yasin sijuh. 2 jeuem. Cat uroe beudôh jak bak jamaah, leuhô. Nyan na meuseujid. Singoh uroe raya. Tiep uroe jrat. Malam jak bak taraweh. Lagée aturan peubuet. Lagée geuyue. Tatadarus. Oi lôn na buet lôn uroe. Ilôn lôn meukat ini itu dum. Hana masalah. Óh watée teungoh meukat nyan, meukat laju nyan ibadat, sitaba tamita raseuki nyang haleue. Tapi teungoh meukat bék peugah keu gob. Cok Quran ataupun cok bom sabah, meuseulaweuet meuratéb. Nyang kok trép jak jeuem. Trép. Ha, lagée ureuëng peugah meukai 15 watée hana teuthée, lagée ureuëng nyang meuninggai ka preh neuju, siat kabeh. Ladôm ureuëng teungku meuseumayang nan lé. Teuka toe-toe uroe raya. Ini agam saban. Ya agam sibuk mita péng bacut treuk, ya inong ka jeuet mita-mita u. Keubhôi hana teuntang. Ha, meunyoe ureueng-ureueng awai. Nyang seumayang hana ka lalée, meunyoe ureueng jameun ka lalée bak lusong, ya top-top tupông. Ha, peugah-peugah meuseukai keudroe geuh. Nyan bi teungku hana teuthée. Peue lom roh tapeubuet-buet maksiet. Buet nyang geularang. Nyoe bék meunan sigoe kali nyoe. Cit tapuasa, beunalah faedah la'allakum tattaqun keu geutanyoe. Ha, oleh nyan, nyoe jeuem ka poh 9, lôn tuan lôn lakée idin. Ha. Meunyoe pih ka teulat nyoe. Reuncana bunoe nyang lôn peugah ideh, siteungoh 9 lôn treun. Ha, siteungoh 9 lôn treun, na rapat Teungku Injinia. Ha, jadi nyoe tika lôn keubah simalam, ha, bék sang-sang lheueh lôn peukab buet, hana roh lôn, lôn tanggong jaweueb. Ha, kareuna na ureueng geutem geuthée-geuthée, ha, nyoe malam nyoe sama deungon takira saban teuh. Ha, nyang piôh hék hana cit. Ha, nyoe neupeuizin, hana payah tameu'ah lé, bék teulat that. Ha, lôn lakée idin, na rapat injinia, rapat panitia santunan aneuk yatim kecamatan. Ha, berarti nyoe, inoe lôn woe keudeh injinia, ureueng nyoe ka geupreh hidayah untuk lôn duek rapat doa bak ureueng droen bupah pakat i kamoe, bék dawa-dawa, artinya bék na nyang beu-o-beu-o lé ketua-ketua pemuda. Ha, peureulée beulanja ilôn neumeudoa beuna péng lôn, nyang hana nyang gata susah lôn. Ha. Le bacut, nyang ka jeuet payah beujai ureueng meudoa. Le bacut peureulée péng. Padub biaya peureulée kadang na bak kamoe? 670 juta. Oh, meunyoe dumna hana, hana woe ju. Ha? Hantom meuta-eu pi péng meunan meuta-eu tan. Memang dubnan nunggu peureulée péng. Jumlah aneuk miet yatim piatu nyang na di Jeunieb Raya 1300 droe. Ilôn peureulée breueh 13 thon. Baru na breueh, ha, 50 boh sak. Breueh 10-10 kilo. Baru na breueh 50 boh sak, na ureueng meuseudeukah baroesa, na trok ureueng u dayah, geumé breueh 50 boh sak, breueh 10 kilo. Geupeugah geujok keu awak nyoe, lôn peugah bék keu awak nyoe. Neupeuizin untuk lôn bagi keu aneuk yatim watée santunan puasa. Oh jeuet ya biya. Hana le-le peureulée. Nyang ka na 50 boh sak, peureulée breueh 1250 boh sak. Hai ka na 50 ka na ngon peuncéng. Ha, nyoe peureulée lôn pi seutrup, seutrup sidroe aneuk yatim nyang tajok dua boh. Ha, kon seutrup nam-nam. Ha, nyang tajok lagée seutrup geubloe lé ureueng laén, seutrup puna ni cap atong. Ha, seutrup kurnia nyan, nyan seutrup nyan tabi dua boh ataupun lhée boh sapo. Ha, meunurot mudah paleng kureueng dua boh, aneuk kurma bacut, péng BO keu ngon ibloe sie, nyan malam nyoe keuh cok keuputusan. Hai keuputusan ka jadeh tasanton. Teuma nyoe ya duek rapat, padum ka na péng bak droe aneuk muda nyang ka lheueh peusapat bacut-bacut sapo, nyang han sép pat ya cok. Nyang ka teuntée treun lam gampông. Treun lam gampông ya peusapat breueh, ubé-bé geubi lé ureueng, nyang han sép baru tabloe wan treuk ubé ukuran nyang han sép nyan. Meunan cit péng. Ha, jak tok-tok pintoe rata rumoh. Dub nyang geubi, geubi 5.000, 5.000 pih jeuet, 10.000, 10.000 pih jeuet. Geubi 2.000, 2.000 pih dub. Ha, teuka lheueh meusapat mandum, padub han sép. Baru mita pat laén. Nah, doa bak ureueng droeneuh. Ha, nyoe lôn peugah nyoe, lôn peutrang, kalau ya puih-puih droe, peureulée doa. Sabab 'oh watée ka geuijabah doa lé Allah, insya Allah semuanya mudah. Ha, dan leubeh-leubeh pih, leubeh-leubeh nyoe di lôn jak-jak. Ha. Bék beungéh neuh, bék weueh-weueh neuh, bék treuk meunoe, bék na haba, bék niat upat lôn. Ha, bék asai ka toe malam Senin, ya biya lé geupeukab buet ka lheueh. Ha, lé geupeugrob geutanyoe geuh nyang jak-jak keudroe geuh. Sabab ku tanggong jaweueb bak droe pih han tanggong jaweueb. Jeuet cit malam Senin hana kujak taho, kujak keunoe, kujak seumeubeuet. Até peureulée péng lagée nyoe na én pike. Oh hai, ya biya jak aju. Ha, adak ureueng nyoe ideh jineuk meunan cit. Sabab lôn jak kon lôn jak lok maén. Lôn jak musyawarah soe-soe lé na hamba Allah Taala. Keu geutanyoe, pajan Nabi na santôn. Bak lôn, ilôn ék lôn tanggong 50 droe. Ha, barang kadub nyang neujok bak lôn 50 droe. Na ureueng laén geupeugah geutanggong 10, na ureueng tanggong dua droe, na ureueng tanggong sidroe. Na ureueng tanggong, ilôn Abiya ék lôn bloe sie sikilo. Meunyoe breueh, hana ngon lôn bloe lom. Jeuet cit. Ha, nyoe insya Allah meulang minggu nyoe, nyang ka tabuka rekening umum. Nyang ka lôn tipék, aju pat nyang jeuet tipék. Ha, Geutirém ju lé ureuëng ubé-bé asai geukirém. Lé ureuëng droen na tugaih droen. Ha, na tugaih droen walaupun ata nyoe teuk tapeupah keulai, tajok ata nyoe malam pré beuet. Ha, malam tatôb beuet. Meunyoe beuet hana pré, tho keunan peupré beuet, peubeuet peue agama tanyoe. Ha, teuma tanyoe ureuëng beu-o-beu-o sipajan pré. Ha, jadi meunyoe pré hana, teuma nyoe untuk taibadat lam buleuen Ramadhan. Ha, meunyoe pré hana pré, tanyoe lagée janji uroe nyan. Aneuk miet yatim nyang tapeudong malam jih, malam nyan tajok seudeukah ubena. Ha. Pat tacok teumpat malam tapeugét samadiyah peunutôp beuet, aneuk miet nyan mé. Ha, putra neupot tapeugét pakét, peue breueh ngon péng, na seutrop-seutrop, nyoe pulang bak ureuëng droen. Ha, padum droe awak nyoe, ha, nyan ureuëng droen nyang duduek. Ha, nyan keuh nyan tugaih. Ha, nyan tugaih. Meunyoe ka taduek teungku, bék rugoe beuet. Ilôn meunyoe beuet-beuet tok hana buet hai ku. Ha, pakon, itanyoe nyoe beuet nyoe na samadiyah tapeugah. Ha, meunyoe teukeudi si watée tasamadiyah biôh nyan baru tatrön beuet. Óh watée tapiôh, piôh siat meusti lagée nyoe ka toe ngon puasa. Beuna ikatan katanya. Putra ikatan. Meunyoe tabeuet, sikali tapeugah, na beuet itu, sabe na beuet. Tiep malam na beuet di gampông. Mandum na beuet droe teuh. Tapi nyoe na kegiatan. Peue kegiatan? Keu tateumanyong, na ka. Padub ka na persiapan. Nyoe soe nyang jak kuteb. Keu soe? Keu aneuk yatim kan keu lôn. Keu lôn hana. Hana payah, keu awak nyoe nyang brat peureulée. Ha. Sabab di aneuk miet nyan seunang, walaupun na ata droe, tapi bahagia ngon ata tabi lé geutanyoe. Nyang keu ngon nyan teungku tatamong syeuruga. Berikan senyuman bagi orang-orang yang membutuhkan senyuman, insya Allah malaikat akan mendoakan keridhaan bagimu. Ha, nyang keu nyan teuka, semoga geutanyoe paham, semoga geutanyoe mengerti. Wallahu alam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi.